Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tell us now why you're not going. I'm not going because, in as far as I'm concerned, they don't exist. They don't exist because they are not legitimate. They did not follow the rules of the game. They did not follow the constitution. So for me to appear before them, it's like advertising their positions. It's like I'm telling the nation that I'm recognizing them as leaders of UTM. And as far as I'm concerned, they have chosen to be leaders, but I don't recognize them because the constitution was not followed. I've not changed my mind on that. And surely you also mentioned that if they've got any agenda, if they've got anything they want to do to you, they are free to do so. Can you elaborate? Yeah, what I'm saying is because they've been beating about the bush for quite a long time. We will invite, we will summon Dr. Michael Usi for this and that, but they never do it. So what I'm saying is do not spend your time just talking. Do what you want to do. I don't mind. No. I am a leader in my own right, and I know what to do. So it's simply because I cannot be with people that don't respect the constitution, the party constitution. And this is a fact. And let me also say, I have nothing personal against individuals in the party of UTM. I mean those that have claimed, the top positions. They can be like that. I have no problem with them, as persons. Not at all. But the issue is of ethics and legality. Now, in terms of your future politically, people have been questioning as to which position are you positioning yourself in terms of affiliating yourself to a party? You have seen what has happened. That's my response. What you have seen, that is my response. We have also seen the presence of the UTM, the party president. Maybe is there anything maybe to do with the working relationship with the remote? Yeah, we are together in the alliance, and we are talking, and there are more parties that are coming to work with me. There are more, but the space is not enough for everybody. I am a crowd. They are working with you under what party? Under which party? So you mean to say when you work with somebody, it just be a party? That is a misconception. That's a misconception. When you talk about a party, you're talking about people. When you talk about people, you're talking about a party. And that's what you have seen today. Okay, but the other thing that was mentioned was the issue to do with UTM coming out clearly on how they spent the money or the condolences that they got from government and also from people. Yes, because there are people that suffered, people that endured pain during the time that we are burying our beloved president, Dr. Chirima. Government gave money to take care of the people that came to pay their last respect. Many of them complained that they did not receive any penny in the form of food or transportation, and I can bear witness to that. In any case, as a party, we are supposed to come out as a transformed party, as we claim to be. This is the document that explains how the money was spent. It's not a question of discussion. It is the transparency and accountability. It is simply adhering to that. So we are simply saying, there is no evidence that they did not steal. There is no evidence that they did not steal the money. So, the only evidence that they can produce that we should believe that they did not steal the money is to bring the report. Not to come out and start fighting on social media. No, report on what you use the money for. Now we're looking at the number of people who are coming to see you. This is not the first time a large crowd of people have come to see you right here, people demanding to see you. What does this mean politically? I'm a leader. When Dr. Chirima was picking me as running mate, he didn't just pick a person, he picked a crowd. He knew what he was doing. He picked a critical mass. Now some people in UTM thought I was just a Michael who's a person being picked from there. Chirima was picking a critical mass. Now you are seeing what you are saying.
They are coming to me to see me here. And I'll be going to their respective areas. Wherever I go, they come. And I thank God that I am what I am. Before that, he was going anzangaja ndikanzanga tuna gulu anzathu ani maganizo oti iwowo mwina tamba kuzolowera kuti tingoti ndi omwewa anaphwanya malamulo opitira kuti sankho cha convention ndinani nakhala imene jayo ndesi ningapite kuonekera pamaso pa iwowo kukhala ngati kuvomereza kuti anthu aja ndimanena kuti aphwanya malamulo aja ndavomereza ine nanena kuti aphwanya malamulo sindikuavomereza kwa ine si asogoleri ndesi ningapite kukaonekera pamaso pa anthu amene ndikuti si asogoleri koma izi ndinene poyera ndilibe china chilichonse ndi iwo ngati anthu ayi koma ngati asogoleri si asogoleri kwa ineyo fasana sati malamulo munalankhapo kuti ngatakufuna kuchita angonena anafuna kuchita chani mumatanthauza Yesu anatopa naye Yudasi kumangozungulira nakuti iwe chifunaye kuchita chita nsanga chifukwa chimene amafuna kuchita Yudasi iyo Yesu anachiziwa inenso UTM chimene afuna kuchita ndikuchiziwa ndi anambira kale kumangozungulira panga ni nsanga chita ni nsanga chimene kuchitacho chifukwa zimene akuchita iwowo si zimene achilima amafuna tizichita UTM imene ndiyo sandulika si imene chilima anasiya ndiye ine sitabagwira ntchito ndi anthu amene akuchita zinthu zimene sizigwirizana ndi zimene chilima arani amachita muganiza kuti chitha kukhala chani chimene afuna kuchitachi iya muchiona si akauchizembera lekani chikome maonekedwe akuchizembera iwowo akuzemba muchiona chituluka ndiye pakhala nkhani yofunsidwa kuti kodi pamene pazotanthauza kuti niyo muli chipani chiti mwina anthu muta amasulu amalawi iya amalawi amasulidwa ngati sana masulidwe mwaona zaona inu apopo ndiye chipani changa chimene chocho chabwino ndiye munalankhapo so nkhani ya ndalama zachilipesi zimene boma linapereka ku chipani cha UTM komanso anthu ena akhala kupereka ndalama ku chipani cha UTM kupepesa pa imfa ya mtsogoleri wake national wachikuka mtsogoleri mwanena kuti akufunika tabwere poyera tafotokozani nkhani imene bwino ya izizi zokhudzana ndi malivaja anthu anabwera ambiri anadandaula kwambiri kuti sanadye mayendedwe alovuta ine sanapitiso kumaliro kuja koma ndalama zinaperekedwa monga chipani chimene chimati ndi chipani chimene chimasata malamulo tinena kubwera pambalambanda ndikunena kuti taonani ndalama tikusa chito mwakuti sikuti ambe kulemba lero fani zile zedika kale kuti ambe kulemba lero ndikazonama ifayo ayiwala palibe umboni kuti namasanabe palibe umboni kuti namasanabe umboni mene angapereke kuti sanabe ndingobwereza yani ma documents ayepala kuti ife sinabe potsiriza anthu mmene akubwerera ku msonkhano makamaka kuno kana sokoyamba kana ndi mayenda makhala kuchuluka pankhani ya ndale zimatanthauza chani kwa inu mukukhamukona anthu zuka ozonchi mmene achilima to amatitenga ineyo samatenga maiko usi mmodzi amatenga gulu amazoti uyu ndikutenga gulu ndiye ena ku UTM kamangoti ati sakachosaka wabwera yekha uyuyu mangola phe kumachilima madziwa kuti ndikutenga gulu ndiye gulu mene mulionali ndipo ndiye kuti anthu walembesa ndikwadziwa ati madziwana tini njira zanga ziwafikira msanje tukaronga nkhotakota tu mchinji alembese sikuti likafika pasongona akabwera anthu ambirimbiri pakuti ochigulu iyayi ine ndikumaziwa kukwanisamwa kuti alisamwa kuti ngona ndikumalima mtima ndikumena ni ndidi amene alembesa ndikwaziwa ndipo ndili bwino muli bwino ine ndili bwino taona kuti muliso ndi umodzi pate ndili bwino ndi mgwirizano kapena ndikuti umodzi tinaonawo mu alliance limodzi koma ndine kuti participants zambiri zimene zabenthuka ndikubwera kuti tigwire nanu ntchito ndikuganiza kuti mfundo zanu ndi zabwino kugwira nanu ntchito mmene ndikuti ndili bwino agwira nanu ntchito mudzina la chipani chanji iya inu mukulimbikira za chipani itu chipani sichimavota atu amavota ndi anthu chipani sichivota amakavota ndi anthu mwaona apopo ndi amene atakavote. Thank you so much. Thank you.
share, Malawian cameras, subscribe.